Shalom, teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ December ha pa 9 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, faˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6, ka naˉ ehˉ 7. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6, ka naˉ ehˉ 7. Taˇ dawˇ yaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na te maˇ hpehꞈ. Chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ awˬ yawˇ sheˍ ve hk'e yawˇ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na te maˇ hpehꞈ. Maˇ yawˆ maˇ yan, maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve chi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ geh cawˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ yawˆ maˇ yan te ve, maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ lehˬ, haˉ caˍ jaˇ leh nyi haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw, chaw yaˇ chaw chaweh htaꞈ kaꞈ maˇ yawˆ maˇ yan, maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ g'a te tuˬ loˍ ve hk'e le, leuˉ leh ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ maˇ yawˆ maˇ yan, maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ g'a te heuˆ tuˬ loˍ ve yoˬ. John Lennon tehꞈ meh ve liꞈ hkawˇ k'a paˍ, teꞈ hteˇ paˍ awˬ moˍ teˇ moˍ awˬ hk'aw lo ve awˬ hoˉ hpehꞈ ve teˇ g'aˇ lehˬ, ngaˬ hui awˬ moˍ k'oˆ ve chi awˬ meh bvuhˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ aꞈ kehˉ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Teˇ ha pa hk'e gaˬ leh yawˇ ve aˉ hk'aw lo yawˇ chehˇ a kaꞈ, chaw teˇ g'aˇ laˬ leh yawˇ htaꞈ bawˆ pehˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve. Awˬ lawn k'o, yawˇ ngaˬ hui awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ aꞈ kehˉ awˬ meh bvuhˬ ve tehꞈ G'uiˬsha maˇ shawˍ maˇ caˆ yawˇ k'oˆ ve. K'o, Thomas Andrews tehꞈ meh ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ law k'o kaꞈ, huiˉ sha hpawˇ lonˉ teˇ maˬ te peuˬ a leh, ngaˬ te taˍ ve huiˉ sha hpawˇ lonˉ chi ve awˬ hk'aˬ ma uiˍ ve le, hk'aˬ ma yeˬ ve le k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha awˬ to pui yaꞈ la leh te luˬ kaꞈ maˇ paˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ lawˉ peu teˇ pawˆ laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ e a ve ceh tiˉ sheˍ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ hawˉ lo cawˬ ve a ngeu hk'aw aꞈ htiˍ heuˆ e leh, teˇ pawˆ tiˉ tuˍ keu sheˍ ve oˇ ve awˬ Titanic tehꞈ k'oˆ ve huiˉ sha hpawˇ te paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha te taˍ ve kanˉ htaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ yawˆ maˇ yan, maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve, yaw ve, te ve, taˇ heꞈ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi awˬ leh meuˇ maˇ heˆ k'o maˇ maw maw k'o, luˬ ve sheˆ ve htaꞈ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ yawˆ maˇ yan, maˇ shawˍ maˇ caˆ te taˉ ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ leh meuˇ maˇ daꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 2, 3, 4 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Baˍbuˍlonˍ jawˇmawˇ Neˍbuˆhkaˍneˍzaˍ, Neˍbuˆhkaˍneˍzaˍ k'oˆ ve chaw mvuhˇmiˬ laiˉ peꞈ htaꞈ maꞈ bawˆ g'aˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ kaꞈ yawˇ bawˆ g'aˇ leh awˬ ceˬ hk'a biˇ yuˬ te leh, yawˇ mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon kawꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, mvuhˇmiˬ kaꞈ daꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ hk'awˇ yawˇ kaꞈ dawˇ uiˍ la ve. Hk'aˬ hk'e ceh ceh dawˇ uiˍ le k'o, yawˇ G'uiˬsha hk'e le dawˇ la leh, yawˇ ve shaˉ hoꞈ lonˉ htaꞈ te leh chaw hk'a peuˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui tcuh ve, Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ oˉ k'oˍ maˇ pui ve pa taw, aˬ miˍ beuˬ hpfuh hk'aw baˬ keu piˇ ve, chi hk'e kaꞈ te taˉ ve hk'a shuˍ, yawˇ kawꞈ taˍ ve Baˍbuˍlonˍ venˇ htaꞈ nyi leh, ngaˬ ve, ngaˬ te taˍ ve mvuhˇmiˬ, ngaˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, ngaˬ ve hpu shi, ngaˬ ve kanˇ paˆ k'oˆ leh yawˇ hk'awˇ yawˇ dawˇ uiˍ ve, oˇ hk'e te dawˇ uiˍ chehˇ ve chi pa taw, yawˇ zuhꞈ maˆ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hpeuꞈ maw piˇ ve, yawˇ ve zuhꞈ maˆ oˇ ve htaꞈ Daˍyeˍlaˆ k'oˆ piˇ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ teˇ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ hk'aw nyi ma hk'aw dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ ve taˇ te mehˍ te k'o, nawˬ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ ciˍ yanˍ laˇ tuˬ mehˍ k'oˆ piˇ kaꞈ, yawˇ hk'awˇ yawˇ kanˇ paˆ cawˬ ve, hpu shi cawˬ ve, yawˇ te g'a uiˍ jaˇ ve kanˉ yawˇ hk'awˇ dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ ve nyi leh G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve hk'e le hpehꞈ ve pa taw, chaw yaˇ ve nyi ma mehˉ k'ai leh to nuˇ to shaˆ hk'e le suhˍ hk'awꞈ hk'a gaˬ yawˇ g'a tuꞈ hkanˍ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 5 awˬ hk'aw lo yawˇ ve yaˇ paˍ Beˍlaˍsaˉzaˍ kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ le. Awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ geh teˇ geh hti caˇ hti dawˬ pawehˇ te kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍruˆsaˍlehnˍ bon yehˬ lo yuˬ veu laˇ ve, bon yehˬ hk'aw ve shi hkehˇ teˇ hpaˍ, shi kawˆ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh, bvuhꞈ viˇ puiˉ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ keu caˇ keu dawˬ ve pa taw, oˇ teˇ haˉ awˬ hk'aw lo laꞈ sheh teˇ paˉ tawˆ la leh, liꞈ mehˆ bvuhꞈ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, oˇ ve htaꞈ tcuhˉ kuiˬ k'awꞈ yuˬ tawˆ ve leh, nawˬ htaꞈ ngaˬ kawꞈ nyi tsuhˇ nyi peuˬ, nawˬ lawˬ jaˇ peuˬ, nawˬ htaꞈ ngaˬ pehˬ baˬ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, tcuhˉ kuiˬ k'awꞈ hpeuꞈ tawˆ g'a ve hk'a shuˍ, oˇ ve teˇ haˉ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ tiˇ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve bon yehˬ hk'aw lo cawˬ ve hpu hkehˇ shi hkehˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ yawˇ maˇ yan tzuhˬ dawˬ shaˍ caˉ kuiˬ hk'aw yehˇ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 22, 23 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ kaꞈ, Heˍroˆ Aˍgriˇpaˆ meh ve Heˍroˆ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'oˆ k'o, Yuˇdaꞈ chaw mehˆ g'uˇ suhˍ lo yawˇ tawˇ yaw ve teˇ yanˇ htaˇ, Yuˇdaꞈ chaw awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ chi yawˇ htaꞈ oꞈ piˇ leh, Oˇ, tawˇ hkawˇ chi ve k'oˆ ve a, chaw yaˇ hkawˇ maˇ heˆ, G'uiˬsha hkawˇ hk'e yoˬ k'oˆ leh, yawˇ hk'aw yawˇ g'awˬ feu dawˇ uiˍ k'ai ve awˬ hk'aw lo teˇ hkui tiˉ yawˇ ve awˬ to awˬ hk'aw lo hawehˆ caˇ sheˍ leh, teˇ pawˆ tiˉ suh ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ, Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve, Taˇ dawˇ yaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na te maˇ hpehꞈ. Chaw teˇ g'aˇ a shu yawˇ awˬ yawˇ sheˍ ve hk'e yawˇ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na te k'o, luˬ k'ai sheˆ k'ai tuˬ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yawˆ yan yan te k'o, awˬ bon g'a tuˬ yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ ve chaw hk'a mvuhˇ hk'a na maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ yawˆ maˇ yan maˇ g'a te. Chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ yawˆ maˇ yan ngaˬ hui maˇ g'a te tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui g'a te k'ai tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ chaw teˇ maˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh haꞈ ve awˬ hk'aw lo yawˆ yan leh oˉ k'oˍ g'a pui ve yoˬ. Heˍbrehˇ 12 ka neˉ 28 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ chi a htoꞈ ma htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve le. G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve k'oˆ ve chi htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve. Oˇ hk'e maˇ heˆ leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui k'o maˇ kawˆ ve yoˬ. K'o G'uiˬsha geh bon maˇ lawˬ a k'o, G'uiˬsha geh maˇ yawˆ maˇ yan hk'e hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ maˇ na k'o, G'uiˬsha geh ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'aw leh ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ g'a te heuˆ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha geh kaꞈ bon lawˬ tuˬ loˍ ve hk'e le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ k'o, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh kawˆ chehˇ ve tcuhˉ kuiˬ tawˆ a ve yoˬ meh. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha maˍ laˇ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ k'aw peh jaˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yaꞈ k'aw lehˬ aˬ htoꞈ ma ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ yaꞈ k'aw yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ, co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ maˇ cuˇ k'o chaw teˇ g'aˇ kaꞈ Awˬ pa geh kaꞈ maˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve. Yaꞈ k'aw chi hk'oˆ lo ngaˬ hui toˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, 119 pawˆ biˇ ve chi 105 awˬ hk'aw lo nawˬ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, ngaˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ awˬ g'euˆ paw laˇ ve aˬ miˍ kawˆ faiˇ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ awˬ g'euˆ paw laˇ ve chaw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve. Tawˇ naˇ ve 3 ka neˉ 5 leh 6 awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma te kaꞈ nawˬ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va-oˬ. Nawˬ ve cuˇ yiˍ htaꞈ a ciˉ kaꞈ taˇ g'aˇ va. Nawˬ hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ-oˆ. Oˇ hk'e te k'o, yawˇ nawˬ htaꞈ cawˇ ve yaꞈ k'aw beˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve yawˆ yan ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi a shaꞈ teꞈ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ maˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ hui lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve yawˆ yan ve leh G'uiˬsha ve yaꞈ k'aw htaꞈ k'ai chehˇ ve pa taw, Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ ve shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui ve pa taw, aˬ miˍ bvuhꞈ hpu hk'aw lo baˬ keu ve htaꞈ g'a hkanˍ taˉ htawˇ, G'uiˬsha ponˬ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ pa taw, G'uiˬsha maˍ laˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ kawˆ chehˇ yawˆ yan chehˇ ve tcuhˉ kuiˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui ve nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ cawˬ tuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˇ ve 4 ka naˇ 6 awˬ hk'aw lo, nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ ve teˇ ceuˬ G'uiˬsha dawˇ cawˇ leh, nyi ma uiˍ nyi ma mvuh ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha a ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma nuˇ nehˬ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma ve le. A shu yawˇ saˍ laꞈ hpehꞈ ve, hk'a sheh hpehꞈ ve, paw lonˉ hpehꞈ ve, uˉ peunˍ paˍ hpehꞈ ve, jawˇmawˇ hpehꞈ ve, a maꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi hk'e ve teˇ hpaˍ, a shu yawˇ paw sha ve sha teˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve, chi ve awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ hoꞈ ha htaꞈ k'ehˆ teh taˍ leh, chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ chawˇ te piˇ g'a ve, naꞈ uˉ te piˇ g'a ve, tawˇ yaw piˇ g'a ve, teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ chaw mawˇ hk'a shuˍ shuˍ te leh awˬ chawˇ te leh tawˇ yaw piˇ g'a ve nyi ma, nyi ma nehˬ lehˬ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ hpaˍ dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ ve, aˉ yaˇ uiˍ a laˇ k'o awˬ paˇ g'a k'ai maˇ hpehꞈ ve le. Teˇ hpaˍ hpaˍ saˍ laꞈ lonˉ hpehꞈ a laˇ k'o tawˇ g'a maˇ yaw haˉ-oˬ k'oˆ ve hk'e ve ca hpehꞈ la ve. Oˇ hk'e ve hk'oˆ dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ ve le, pehˆ pehˆ maˇ pehˆ pehˆ, ngaˬ awˬ pehˆ pehˆ maˇ heˆ mehˍ, naˍ taweh ve maˇ heˆ mehˍ k'oˆ yawˇ hk'aw yawˇ dawˇ uiˍ k'ai ve chi hk'e teˇ hpaˍ G'uiˬsha a ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ ve. Liꞈ hpu hk'aw nyi nyi sheˍ le. Ga tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'o, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo taˆ loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ Daˍviˆ chi aˉ poꞈ k'ehˆ baˬ leh pawehˇ te ve k'oˆ ve chi, hk'aˬ ve aˉ poꞈ htaꞈ ma ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve, jawˇmawˇ k'oˆ ve veuꞈ k'aˇ, jawˇmawˇ k'oˆ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ sheˍ liꞈ htaꞈ teh taˍ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve hk'aw G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. K'oˆ nyiˇ ehˍ te leh, le mvuhˇ kaꞈ ehˉ ceh tehꞈ leh, chaꞈ chaꞈ chiˆ chiˆ pehꞈ pehꞈ ve tzuhˆ ve awˬ hk'aw lo pawehˇ te ve k'oˆ ve maˇ heˆ aw. Jawˇmawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, jawˇmawˇ ve aˉ yaˇ kanˇ paˆ veuꞈ k'aˇ htaꞈ k'ehˆ teh taˍ leh, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ geh teˇ geh nyi ma peu tawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo nyi ma nehˬ leh taˍ leh, G'uiˬsha chiˇ mvuh ve, chi hk'e le ve nyi ma taˍ hk'aˇ htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ jaˇ ve yoˬ le. Chi pa taw chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ hk'a shuˍ shuˍ pawˇ g'a ve, tawˇ yaw g'a ve, haꞈ yuˬ piˇ g'a ve, nyi ma nuˇ nehˬ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ lawn k'o, chaw teˇ g'aˇ le lehˬ G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'aw lo hk'a shuˍ shuˍ te hpanˍ taˍ ve pa taw, nawˬ hk'aˇ nawˬ a ciˉ kaꞈ taˇ ca dawˇ uiˍ nawˬ lehˬ, nawˬ lehˬ shu aꞈ kehˉ oˉ k'oˍ teˇ shiˍ mvuh ve tehꞈ kaꞈ a ciˉ kaꞈ taˇ ca dawˇ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ nyi ma nehˬ lehˬ taˍ leh taˍ nehˬ puiˉ ve teˇ ceuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ jaˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. A shu yawˇ hk'aw yawˇ nyi ma nehˬ lehˬ taˍ puiˉ ve k'o, G'uiˬsha kaꞈ dawˇ cawˇ ve, dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ leh caˆ muiˬ hkuiˬ muiˬ leh Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ hk'e hpehꞈ a laˇ k'o lehˬ, taˇ te loˬ le. G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve hk'e le k'ai ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ g'a cawˬ ve. Heˍbrehˇ 11:4 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha geh jiˆ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha cawˬ ve htaꞈ leh yawˇ geh k'ai ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon piˇ ve htaꞈ g'a yonˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve teˇ hpaˍ hpaˍ G'uiˬsha maˇ yonˍ, G'uiˬsha cawˬ ve tehꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ te ve, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ ca ve, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ g'a ve, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ yehˇ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ hpaˍ oˇ hk'e dawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha maˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ oˇ hk'e tiˉ k'oˆ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma teˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha naꞈ laˇ ve, ciˉ caˬ huˉ a ve kaꞈ G'uiˬsha bon naꞈ laˇ ve, meuˬ caˇ vaˇ caˇ kaꞈ G'uiˬsha bon naꞈ laˇ ve, tcuhˉ k'ai miˬ kanˉ te ve leh awˬ kaˍ awˬ nu g'aˇ ga caˇ ve kaꞈ aˬ htoꞈ ma te kaꞈ te g'a ve awˬ bon chi G'uiˬsha piˇ laˇ ve tehꞈ hkanˍ yuˬ ve, chi hk'e le ve nyi ma cawˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan chehˇ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ ve, hk'a peu-eˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve, miˬguiˬ leh mvuhˇ naw sha hpaˍ laˬ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha ve mawˇ deˇ deˇ hpehꞈ ve, ngaˬ hui ve awˬ to leh ngaˬ hui ve a shaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw tiˉ cawˬ a ve, ca taw ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ leh yonˍ leh g'aˇ va leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan chehˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ taˍ leh, hk'aˬ ve teˇ kaˬ lo gaˬ kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve kaꞈ G'uiˬsha yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ g'a ve kaꞈ G'uiˬsha yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve kaꞈ G'uiˬsha chi ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ mawˬ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ shaˍ tiꞈ te sheˍ. Hk'aˬ le G'uiˬsha, hk'aˬ le G'uiˬsha tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chi hk'e k'oˆ chehˇ ve leh te chehˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha yawˇ nyi mawˬ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha maˇ mawˬ kuiˬ, G'uiˬsha maˇ chehˇ kuiˬ, teˇ ti teˇ ti teˇ ti teˇ kaˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ maˇ yawˆ maˇ yan maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve awˬ heˆ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˉ lawˉ peuˬ nawˬ awˬ to htaꞈ nawˬ awˬ hpfuhˇ teh leh G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a shuˍ a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ nawˬ awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve nawˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ taˍ uiˍ ve yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ teh leh hk'a dehꞈ g'a haꞈ piˇ ve g'a yawˆ yan piˇ. Peuˬ k'o nawˬ ve yehˬ tcuhˉ k'aw taˍ ve chaw teˇ hpaˍ, peuˬ k'o nawˬ ve hk'aˆ yaˇ lawˬ yaˇ teˇ hpaˍ, peuˬ k'o nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, peuˬ k'o miˬguiˬ hk'oˆ hk'a chehˇ ve nawˬ htaꞈ mehˆ hpfuhˇ tawˍ daꞈ leh g'a mawˬ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, ngaˬ hk'a shuˍ yoˬ, chaw yaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ nyi ma hk'aw keu taˍ leh taˍ uiˍ yawˆ yan piˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, leuˉ leh mawˬ maˇ g'a ve ngaˬ hui ve hpaˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui yawˆ yan chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le nyi ma nehˉ leh taˍ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'e le na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ a veuˬ. Caˆ muiˬ ve hkui muiˬ ve maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ yawˆ maˇ yan ve awˬ ceuˬ chi chaw teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ nawˬ taˇ te, leuˉ leh G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ taˇ te tehꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ shaˍ tiꞈ piˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve, G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon awˬ pa taw, zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'aw gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ taˍ ve hk'e, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ lo g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a leh laꞈ sheh yuˬ leh htawˇ maˇ g'a ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ chaw teˇ hpaˍ hpaˍ dawˇ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui htaꞈ mawˬ chehˇ ve G'uiˬsha cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ maˇ yawˆ maˇ yan ve tawˇ hkawˇ, maˇ yawˆ maˇ yan ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ g'a tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ, bon hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve luˬ ve shonˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jehˬ teˇ hpaˍ keu daꞈ ve hk'e G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ yaꞈ yaw yaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw maˇ keu leh hpehˇ piˇ g'a ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ nawˬ hpehˇ laˇ sheˍ. Chehˇ haꞈ naˬ gawˬ chehˇ leh naˬ gu chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ ve hk'aw dawˇ sha leh na-e la tcuh laˇ tuˬ bon lawˬ ve hk'e le, chi miˬguiˬ ve dawˇ haˍ tuˬ hpehꞈ ve yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve awˬ hk'aw lo shoꞈ shoꞈ shaꞈ shaꞈ puiˍ puiˍ taˆ taˆ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha geh lo bon lawˬ chehˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ k'awˇ k'ai lawˬ k'ai hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh chehˇ sha puiˉ ve, caˇ mehˍ puiˉ ve leh zuhꞈ mehˍ puiˉ ve awˬ bon hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuˆ nyi haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ bon awˬ shinˉ teˇ ceuˬ le kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ-oˆ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ, maˇ daꞈ maˇ kehˬ haiˬ ve hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ teꞈ leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve naˇ, yehˬ k'a ha lehˬ ve dawˇ sha ve hk'a biˇ gaˬ la tcuh laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yehˬ shehˍ hpaˇ maˇ heˆ k'o yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ hpaˍ yehˬ k'a awˬ hk'oˆ ka tiꞈ maˇ yeˬ leh ha lehˬ tuˬ taˇ pyawˬ te chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ piˇ leh, a shu yawˇ ve a loˍ maˇ g'a te leh yehˬ k'a htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh g'a ve yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ k'awꞈ hpehꞈ k'ai g'a tuˬ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ gu te laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ ve hk'e, ngaˬ hui yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a shu yawˇ ve a loˍ aꞈ kehˉ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aw maˍ k'ai sheh k'ai g'a tuˬ, ga laˇ sheˍ. Awˬ to hu uiˍ g'a ve nyi ma hu uiˍ maˇ g'a. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ceh haꞈ shaˉ piˇ g'a ve co ha htaiˍ hk'awꞈ ve leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo daꞈ ve awˬ bon g'a tuˬ lehˬ, G'uiˬsha ceh tiˉ te laˇ g'a ve pa taw, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ taˇ chiˇ baˬ laˇ. Teˇ g'aˇ le le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le, uiˍ la chehˇ ve, liꞈ henˇ chehˇ ve leh kanˉ te chehˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. Teˇ geh co ha yaꞈ k'aw toˇ chehˇ ve awˬ chawˇ paˆ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo chehˇ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ ve hk'e, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ geh chehˇ sheh yuˬ laˇ ve hawˉ lo ceh tiˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ teˇ nyi ma te peuˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh ga laˇ-oˆ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ha lehˬ tuˬ ve awˬ nyi k'awꞈ gaˬ la peuˬ yaˇ. Ngaˬ hui ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ bawˆ ve awˬ nyi yoˬ. Na sha ve k'a muiˬ hkawˇ g'a k'awꞈ kaˇ tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ le ha lehˬ k'a sheˍ, ha lehˬ k'a sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la peuˬ, ha lehˬ tuˬ ve awˬ nyi yoˬ. K'a muiˬ hkawˇ k'a lehˬ, yawˇ ve awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh, chiˇ mvuh. Nawˬ leh ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo yaˇ la ve yoˬ. Nyi ve nyi ma awˬ hk'aw lo, yawˇ htaꞈ yonˍ tuˬ taˍ lo taˍ lo. Behˍlehˍhehnˍ ve hk'aw lo Yeˍsuˆ paw la htaˇ, miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ zuhꞈ muiˬ k'a chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ hawˉ shehˍ hpaˇ yawˇ htaꞈ shaw chehˇ htaˇ, ha lehˬ tawˇ hkawˇ g'a kaˇ ve, tawˇ hkawˇ kaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la peuˬ, ha lehˬ tuˬ ve awˬ nyi yoˬ. K'a muiˬ hkawˇ k'a lehˬ, yawˇ ve awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh, chiˇ mvuh. Nawˬ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo yaˇ la ve yoˬ. Nyi ve nyi ma awˬ hk'aw lo, yawˇ htaꞈ yonˍ tuˬ taˍ lo taˍ lo. Mvuhˇ nyi tawˇ hpawˇ chehˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hui, meuˇ kuiˬ htaꞈ g'a mawˬ leh Hkriꞈ geh g'a laˇ ve, yawˇ hui yuˬ veu laˇ ve mawˇ htaꞈ hpeuꞈ tawˆ leh, yaˇ paˍ ehˉ htaꞈ taˇ piˇ ve, taˇ piˇ ve, Yeˍsuˆ paw la peuˬ, ha lehˬ tuˬ ve awˬ nyi yoˬ.